qimmera ima qiluttarpoq. Wow, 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 wow. Timmiaatigali imaattarpoq. Qitsuutiga imaattarpoq. Tulugarsi panna ima naqarsorpoq. Kraluang, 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 krang, krang. Issittormiuaqqat. Wow! Aa. Kusanaq. Nuann. Allanngorsimasoq una. Ila kinami taava taama. Nuannatersuartaarsimavoq. Iseruminartarsimavoq. Aamma issiavik. Aamma una uunga ilisinnaavoq. Uu, takuuk. Allagarsisimavagut. Uanga allagarsitikkassigut. Allagarsitikkatsigut. Suu. Suu, suuna. Takuuk. Immaqa soorlu uanga pivallaartinnanga ullumikkut sammisassat eqqaasinnaavagut. Aap. Ja. Ullumikkut sammissavarput siullermik Kaju angalasoq. Ja. Taakku, Kaju angalanikuuvoq Qaqortumiilluni. Taanna siullermik takujumaarparput. Ja. Taava tulliani aamma sammisaqartussaavugut, kisianni tassunga tikikkutta paasiumaarparsi suna sammissaneripput. Uu. Pissanganartilaarniarlugu. Ja. Taava kingullertut aamma takusaqalaarumaarpugut. Tassani ilaatigut uumasoq. Immaqa nalinginnaavallaanngitsoq, soorlu ulluinnarni immaqa takuneq ajugarput. Ja, taanna aamma oqaatigivallaanngikkaluarlugu takujumaarparsi. Ja. Ja. Pissanganaq. Illit una suuteqartutit? Nå, immaqa illit nalunngilat. Sulileqqaaravimmi immaqa allakkami nassarnikuusimassaatit, taava iluanut pingasut, ilinnut tunngasut nassarlugit. Tassa nukakkuluk suleqatigilernikuuarput aallakaatitseqatigisalissallutigu. Ja. Tikilluarit. Qujan. Taamaammat ilisaritilaassavunga uaniittuninngaanniit. Ja. Nå. Siullermik. Aana. Qungujulasoq annuttorlu. Kiinarpaat. Taanna isumaqarpoq isiginnaartitsineq. Tassa uanga isiginnaartitsisartuuvunga. Taava soorlu isiginnaartitsinermi nuannaartoqartarpoq aamma aliasutoqartarluni. Taamaammat taanna tigunikuuara. Ai. Taava aamma nuutit. Taakku aamma nuutit tigunikuuakka pissutigalugu. Uanga nuannarisarikku soorlu nipilersuutinik tusarnaarluni, erinarsorluni. Ja. Taava soorlu ullaakkulluunniit iteraanni soorlu eqeersaatigaluni, nipilersuut appisimaarlugu. Uffarujoorluni, soorlu taamatut. Iluatalereerpunga takorluuinnarlugu. Nipilersukkanik tusarnaarluni. Ja. Taava aamma naggataatigut. Aana. Kufferteq, assiliivik, timmisartoq, sumiissusersiutit. Taakku aamma tigunikuuakka, pissutigalugu angalaneq, uanga misigisaqarfigigakku aamma nuannaralugu. Isiginnaartitsilluta angalasaratta illoqarfimmiit illoqarfimmut takutitsisaqattaarluta. Taava taamaammat taanna aamma tigunikuuara. Tassa. Aap, torrak. Qanittumi aamma Kaju angalanikuugami. Aap. Taava iluatsillugu torrallaannarlugu angalaneq eqqartoriarakku, angalasoq takornariartoq takusaqarfigilaassavarput. Qaa? Atagu takulaariartigu. Ja, tassa Qaqortumiippugut, uagut pajuit, tikeraartupajuusugut, give me five. Pisuttualaassaagut. Qami? Ila. Ilaaniaritsi. Kajoqariariaportilerputit. Tunutsinniittoq suna? Helikopteri. Wow. Immaqa erniinnaq tingiliippoq. Aportinniarinak. Fjernsyn aportingajaavoq. Siallerujoorpoq. Taava naasut suneqartarpat? Sikkerassapput, imerterput. Erniinnaq immaqa tingiliivippoq. Isiginnaalaartigu. Aalaterivagut. Aa, tikittunukua. Taa, pisuttuarujoorpoq. Naa. Tasersuaq aasanna. Assa, alakkassavarput. Qaami alakkariartigu. Tasersuaq. Ikunngarta. Quanniaqinak. Aalisarluni. Qanoq nuann. Takuuk illuara aasanna. Nipaak. Aamma pisuttuarsinnaappunngooq, kaajallallugu pisuttoqarsinnaavoq. Ilai aamma qaqqanukartarput, alakkaallutik, samunga, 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 samunga. Aammagooq tuperiartoqartarpoq. Qanoq ila nuanni tuperujoorluni. Ai, sinilluni silami. Nipaassuaartoq, aasarissuaq qorsooqqissoq. Massakkut takuusiku aakkiartuaarpoq. Naaja ikanna mitsimaarput. Nå, massakkut suna alakkassavarput? Sunatoq. Ja, pisorujuinnassaagut. Ila, pisorujoorniarta. Alianaak nuanneq. Aqagu kaffi inussuk. Taqqamani kaffisorujoortoqarsinnaavoq. Ai. Uanga tamaani najugaqarnikuugama. Taava uku illut assigiinngitsut takusinnaasagut. Tassa illut nutaannginnersaasut Qaqortumi. Nutaannginnersaat ilaat oqaluttuassartallit illoqarfinngoqqaammat makkua atorneqarput illut. Ila nuanneq. Takornariarujuussaagut. Ja, aajuna. Qanormaa. Tissalittartoq. Takusartigu. Hej. Uku ila ujaqqat Igaliku sandsten taama taaneqartarput. Igalikumi taamaattunik ujaqqanik ulikkaarami. Oo. Yay, takuuk. Ateqarput. Oo. Hans Hedtoft aamma aajuna. Via. Oo. Hyggerpassuit. Anders Olsen. H.J. Rink. Knud A. Oo. Tassa Kalaallit Nunaanni sunniuteqarnikut atii aamma allaqqapput. Immaqa Kujataani aamma sunniuteqarluarsimasut. Ja, sunneeqataalluarsimasut. Takuuk uku. Ai. Aalisakkat. Ja. Teqqalisartupajuk. Maanna Kalaallit Nunaanni anginerpaaq. Ai, torrak ilaa. Ja. Imeq ugguunnartoq. Ha? Tissaluttoq. Tissaluttoruna. Ai. Teqqaleruna oqartunga. Teqqalasoq. Yes, ingerlaqqissaagut. Orluniaqqinak. Qaqortoq nuanneq ilaa. Ullumikkut siallilaaraluarpoq, kisianni siallerunnaarpoq. Aneerujaarpugut qissivilluta. Ai, massakkut tamaat, ja, qaqortut tamaat takusinnaavarput. Qaqortut tamaat. Ja. Takuuk aamma aajuku Ilulissat. Suna. Perlerpit pisungaaratta assa. Oo, takuuk imatut sikoqartigigaangat oqartarput puulukersinnaasumut. Puulukingajallutik. Kisianni tikilloqallattaarpasippoq ilaa. Puulukinngikkaluarlutik. Ja? Nå, meeqqat, qaqortoq takusaqarfigereerparput. Takuss! Nuanneq. Ilaa. Nå, Maali, eqqaamamma sammisassaqartartussaasugut. Ja. Immaqalu allakkat nakkartitsivianniittoqartoq. Uu. Qaa, takulaartigu. Aa. Takulaarlara. Kaju takuara aamma tikkuartoraluartoq qaqortumiilluta. Uanga maluginngitsooriga. Takuuk. Ha? Uku sumoortut? Suunuku? Qiuutit, allunaasaq. Immiartarfik. Nå, immaqaliaasiit sanasussaasugut. Aa. Nå, ja, meeraalluta. Uagut. Mobileqannginnatta. Taava. Allat meeqqat taamaasiortut uanga takunikuugakkit. Taava imaallutik. Aa, ugguuna. Hallo. Taava. Imaaleqqassaanga. Ja. Taava allunaasalerlugu. Suu, ugguuna ataatigut. Aap. Putoriarlugu, illit putuunnaaq, uanga allunaasaq siaassavara. Aap. Nå, taanna eqqaaniarlugu. Tassuunaqqunerit tamaasa. Kaju takutikkaa. Nå. Nå. Kaju takutikkaluaraa illit paasinngikkit. Ja. Putoreerpiuk? Ja. Kaa. Uanga qamungarumaarpunga. Aa. Utaqqiisaa sananerani immaqa taakku uumasoq allanartoq. Takulaarutsigu. Qaa? Uumasuutiga Millikulaamik ateqarpoq, leopard gecko-uvoq. Taanna leopard gecko panertuninngaanneerpoq. Pakistaniminngaanneersuusarpoq aamma taamaattut. Millikulaaq unnukkut eqqumasartuuvoq. Taamaammat ullukkut takuneqarneq ajorpoq, taavalu uumasoq kisimiittuugami ilisimasarinngikkaanni immaqa takorpiarneq ajorparput ulluinnarni. Millikulaap nerisarivai uumasuaqqat. Immaqa kakerlakiusinnaapput, quperlunnik aamma nerisarpoq. Taava nerinerit tamaasa vitaminitorluni immaqaluunniit kalkitortarpoq. Kalkit nukkassaatigisarpai timimigut. Taavalu saani iluaqutigisarlugit. Soorlu uagut inuit aamma taamaattarpugut. Millikulaaq amminik katattarpaa. Taava katattussanngoraangamiuk qasersuinnanngortarpoq. Taava toqqorfiisa ilaat isugutattuaannarpoq. Taassuma iluanukartarpoq taanna amia katanniassammat. Taava taanna katattoq nerisarpaa. Pamiua anginerulaarpoq. imaattoq. Pamiuata iluaniittarpoq vitamiinit, maani nerisassaminngaanniit, qanma orsoq. Ukiariartoraangat amerlanerit neriunnaartaramik. Taava taakku qaammaterpaaluit immaqa qaammatit pingasut sisamat nerinnginnermini pamiuaninngaanniit taanna tigoorartarpaa soorlu katersornikuusatik aasaanerani. Taamaammat ilaannikkut qaammateqarsinnaavoq nerinngiivittoq. Milakulaap inerivaa soorlu aalisakkat inerisartagai. Taava kisianni naqqa massakkumut imaattuuvoq. Maanna naqqa massakkumut køkkenrulle atorpagut. Angalaannariaratta takorloorsinnaannginnatsigu allatut atugassagut nassassallutigit. Angerlarsimaffitsinni issutut ittumik inaat tamaat naqqanut ilisiffiginikuuarput. Assassinnaaniassagami. Tamakkua assannik nuannarisorujuugamikku taavalu toqqorlutik kisimiillutik. Ingammik toqqorfik kissalaarfiit nalaani. Milakulaaq seqinniusaajuvoq qasertunik titarneeralik taava pamiua qernertuulluni. Nalinginnaanerpaaq taakku qalipaatit leopardgekkoni. Kisianni aamma allani qaqortuinnaasinnaavoq, imaluunniit qernertuinnaasinnaavoq, allat seqinniusaaginnaavittarput. Taava isai soorlu qitsuit isai. Qinngarinnikkaangamik isai millerujorujuttarput. Nuannarinnikkaangamik isai qernertuinnanngortarput nuannaangaarami. Milakulaaq pinnguaqatigineqarsinnaanngilaq. Kisimiittuugami taanna uumasoq. Pigalugu ajornanngitsuaraavoq nalunagu qanoq paarissanerlugu. Pingaartorujuuvoq qanoq inaa aaqqissugassaanersoq qaqugukku nerisittassanerlugu. Taavalu una pingaartorujuuvoq nammineertittarnissaa. Taavalu anarsimagaangat tigusarnissaat aamma taanna pingaartorujuuvoq. Ilaannikkut toqqorlutik anartaramik taava ujaasilaartarpugut. Uunga inikkusukku imaluunniit. Una iluattulaariarlugu. Ihuu. Sukkama. Sukkatseriusaartoq qimaariaraanni. Naa, isai qernertuinnanngortarpoq iluarusukkaangat. Massakkut qinngareerpasilaaruma. Isuaraarpoq qernertut. Niaqquat kisimi nalaani attorneqarsinnaavoq. Ima toqqissisimanannginnami allamut attuugallugu. Øjneskrækkeqarunartoruna. Kukeqarpa? Suu, kuki ersinngilaalaarpoq kisianni. Malunnarpoq tigullugu. Quua qaqortuuvoq soorlu anaara. Imannak sungiusartarnikuuarput pisutsinniarlugu. Sanigorserlugu. Kaa. Uumasupajuk. Illit una ilaanikuusutit tassani? Suut, tassani Paaraluup misilippara. Keku. Kekumik atilik. Sisamavileeraq. Kisianni ersigilaarakku. Susarpa? Imaattoq. Ersinanngikkaluarpoq. Kisianni uanga imaalaarama. Mianersorama. Aa. Sussavara. Taamaannarlu. Kiisisarpa? Uanga naammassivoq. Kiisisarpa? Naammassiviuk? Nerisarpoq. Uanga taanna naammassivara. Takkuk. Aana, uanga qilerpara, allunaasaq. Taava aamma Maale qilerpaa. Aap. Oj. Sukakkuni taava oqaluussinnaanngussaagut. Ja. Uanga misillugu qamungalerpunga. Qaa? Aat. Aap. Tatsara, tatsatsa. Taava taamatut oqaluussinnaavugut una sukappat. Taava oqalukkunga Maali tusaassavaa. Torrak. Ila. Takuliuk. Takuliuk. Aatsaannguaq uumasut takuarput. Uu, sukappoq. Ingerlaannarit. Sukaqqava? Tusaavinga? Suu, tusaavakkit, illit tusaavinga? Ja. Halai. Issittormiuaqqat naanissaanut qanoq iliussaagut? Immaqa eqqarsarpunga ataatsikkut baajeersinnaavagut. Maali, ornissavakkit? Aap, qaniarit. Hej. Hej. Issittormiuaratigut. Bye.